Ukioq manna Inatsisartunut qinersissaagut. Partiillu pilersinniarneqartut marluk akuerisaasappata qinersinermi partiinik arfineq-marlunni qinigassaqalissaagut. Partiillu amerlanerat arlalippassuartigut aporfeqarsinnaasoq pitsaaquteqarsinnaasorlu politikkikkut naliliisartut oqarput. Ujakkaartartoq Martin Møller OL-imi unamminera pillugu aammattaaq paasissutissiiumaarpugut. Uani sapaatip akunnerani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qanoruumi ippassaq saqqummiupparput imminut toqunnissamik siorasaarisut amerleriarsimasut, taakkunanilu pingasuugaangata marluk siorasaarutaannaasartut politimesteri oqarpoq. Imminullu toqunnissamik siorasaarinerit peqqinnissaqarfimmit aamma nalaaneqartuarput. Imminut toqunnissamik siorasaarinerit sulisunut aamma artukkiisartoq Sermersuumi nakorsat pisortaat Jesper Olesen oqarpoq. Akutsimi ilissavakkit, sygeplejerskimi oqaluussissuutit, taava nakorsami aamma oqaluussissuutit. Imminut toqunnissamik eqqarsaateqartut peqqinnissaqarfimmut saaffiginnikkaangata ilaatigut taama oqarfigineqartarput. Maanimi Nuup peqqinnissaqarfianit imminut toqunnissamik siorasaarinerit nalaatarpaat. Det fylder rigtig meget hos vores Sulisutsinni tamanna hinitoorujussuusarpoq. Qanoq amerlatiginerilli kisitsisaatiginngilagut. Kissaamernermik aallaavilimmik imminut toqunnissamik siorasaarinerit sapaatip akunneranut qanoq amerlatiginersut nalunaarsorneq ajorpagut. Nakorsap ukiuni 18-ini peqqinnissaqarfimmi sulereersup siorasaarinerit nalaatuartarpai. Det har desværre været noget, vi har set alle årene igennem, så jeg har Ajoraluartumik ukiut ingerlanerini nalaattuartarpagut. Innuttaasut ilaat iisartakkanik atornerluisuusut iisartakkanik piumaqqikkaluarlutik itigartinneqaraangamik imminut toqunnissamik siorasaarisarput. Og det er også sådan et, eller et tilfælde, hvor Inuit ilaat oqarsinnaasarput massakkoqqissaaq iisartakkanik tuninngikkumma imminut toqukkumma assigiinnassavaa. Taamaaliornikkut siorasaarinikkut katsorsaatinik pissarsiniartarput. Naak iisartakkat inummut iluaqutaanavianngitsut. Taamatullu siorasaarisartut amerlavallaartut Sermersuumi nakorsat pisortaat naliliivoq. Altså, vi har nogle, grundlæggende kan man sige, der er for mange, fordi at Taamaattoqarpoq. Tunngaviusumik oqartoqarsinnaavoq amerlavallaartut, taamatummi pisoqaraangat nuannerneq ajorpoq. Sulisut sulinerminni pisimasut sakkortusimagaangata suleriaaserisimasat pillugit imminnut apeqqusersinnaasartut nakorsat pisortaat nassuiaavoq. Allatut iliorsimagunik allatut qisuariartoqarsimasinnaanera eqqarsaatersuutigisarlugu. Det er noget af det, som der bliver talt om hele tiden, at nu havde vi Sulisut akornanni eqqartorneqartuaannartuuvoq soorlu ippassaq unnukkut, unnuaq weekendimiluunniit ataatsimik arlarinnilluunniit taama nalaataqarpugut. Imminut toqunnissamik siorasaarutit tamarmik peqqinnissaqarfimmit pimoorussilluni suliarineqartarput. Taamaattumillu aamma imminut toqunnissamik siorasaarineq isaasalerlugu ulluinnarsiutaajunnaarnissaa nakorsap kissaatigaa. Fordi det skal helst være sådan. Imaaniartussaagaluarpoq inuit oqaraangata imminut toqunniarpunga. Taava tassaasimassaaq allamik iliuusissaarulluinnarnermi ikioqquneq. Til vi alle sammen skal reagere. Hej. Qanoq ikiorsi? Imminut toqunnissamik siorasaarinerit peqqinnissaqarfiup kisitsisaatiginngilai. Politiilli nalunaarutaani atuarneqarsinnaavoq ukioq kingulleq 832 imminut toqunnissamik siorasaarisimasut. Eqqaasitsissutigissavarput ajornartorsiuteqaruit, imminut toqunnissamik eqqarsaateqaruit, imminulluunniit toqussimasumik nalaataqarsimaguit Attavik 146-mut akeqanngitsumik sianerlutit siunnersorneqarsinnaagavit. Allarluinnarmullu. Ukioq manna Inatsisartunut qinersissaagut. Pilersinniarneqartut marluk akuerisaasappata qinersinermi partiinik arfineq-marlunni qinigassaqalissaagut. Partiillu amerlinerat arlalippassuartigut aporfeqarsinnaasoq pitsaaquteqarsinnaasorlu isummersorfimmi politikkikkut naliliisartut oqarput. Vittus Qujaukitsoq Siumumi ilaasortaasimasoq Michael Rossingilu Demokraatini ilaasortaasimasoq partiip iluani isumaqatigiinnginnerit peqqutigalugit partiimiit aninikuupput. Maannalu partiimik pilersitsiniarlutik ulapputileruttorlutik. qineqqusaarnermilu partiiarisimasatik qanoq unammillertigisinnaassavaat? Unammersuasaajunnaarsipput akunnerminni. Partiit arfineq-marlunnngussappata tamat oqartussaaqataaneranut nunatsinnullu politikkikkut pitsaaquteqarsinnaasoq politikkikkut naliliisartoq isumaqarpoq. Tassa peqqinnarsinnaavoq imaluunniit oqallinneq umaarisuunngorsinnaammat. Partiillu iluani isumaqatigiissinnaannginnerit qanoq takutitsippat? Partiimi nutaanerpaaq, tassa Partii Naleraq, Hans Enoksen Siumumi pissutsit iluarinagit animmat pilersinneqarpoq. Partiillu uku nutaat pilersinniarneqartut pilersitsiniartui isumaqatigiissinnaannginnerit pissutaallutik partiiminnit aninikuupput. Takutitsivoq isumaqatigiinnginnissamut naalakkersuinermi sulialli qanittuararsuusut. Ila suallallatillu tunuarlutillu. Patajaanerusariaqarput partiiqarnerup iluani. Aamma immaqa oqaluuserisariaqalerparput. Ingasappallaalinnginnersoq. Partiillu arfineq-marlunnngussappata tamarmillu Inatsisartunut ilaasortaatitaqalerpata Inatsisartuni sulineq tukattunngoratarsinnaasoq ilisimatoq naliliivoq. Det, vi kan frygte, det er, at nogle af Partiinik pilersitsiniartut tassaapput Siumumiit Demokraatiniillu aninikut ernummatigisinnaavarpullu naalakkersuisooqatigiit ingerlaqqiinnarnissaat. Taava illuatungiliuttut inimi isersimaqatigiissinnaanngitsut pilersinneqassapput. Naalakkersuisut suliaanik ataatsimut nakkutilliisinnaasunik pilersitsinissaq ajornakusuulissaaq. Taamaammat oqarsinnaavunga aarlerinartoqarsinnaasoq. Naalakkersuisooqatigiit qinigaaffimmi nikinnikuupput, naalakkersuisoqarfinnillu nikisiterinikuullutik, partiinillu anisoqarlunilu allanut nuttoqarpoq. Qinersisartut inuiaqatigiit ikittunnguup arlaatigut avissaartuutiginnassagaluarutta Siumut takorluukkagut ungasilligaluttuinnassapput. Aamma taanna eqqarsaatigisariaqarparput. Piareersimaffigalugu isumaqatigiissutigisariaqarparput arlaatigut isumaqatiginngittariaqartarluta. Ujakkaartartoq nunatsinneersoq Martin Møller Danmark sinnerlugu unammeqataasoq Pyeongchangimi OL-ertoqarnerani unammeqattaarnermini siulliullutik apuuttut ilaginngilaat. 15 kilometerimut skuuterluni unamminermi nummer 90-inngorpoq pitsaanernik minutsinik arfinilingajannik arriinnerulluni. Ukiut sisamat matuma siorna OL-ertoqarnerani 15 kilometerinut unamminermi Martin Møller nummer 58-inngorpoq. 37-nik ukiulik Martin Møller OL-imi unamminissani sioqqullugu napparsimavoq. Peqqinnerulernissaminullu maanna piffissaqarluarpoq. OL-ertoqarneranimi ullormi kingullermi februar 24-ani aatsaat unammeqqittussaavoq. Tamatumuuna 50 kilometerinut klassiskimik unammissalluni. Ujakkaartartulli misilittagartuup napparsimasimanini eqqarsaatigalugu angusani tassa nummer 90-inngornini naammagisimaarpaa. Aallartilluarpunga aamma sisoraatikka iluaraakka. Naatsorsuutigisannit pitsaanerusumik ingerlaarpunga tamannalu naammagisimaarpara. Unammineq sakkortuvoq peqqinnerulaalernissara neriuutigigaluarakku sapaatilli akunnerata tulliani peqqissisimassallunga qularinngilara, Martin Møller taama oqarpoq. Tour de Skimi sisamariarluni pissartaasimasoq Dario Colonna ullumi tallimanngornermi unamminermi kuultinnattuuvoq. Rubininik pinnersaasiassat Aappaluttumeersut siullerpaamik akitsorterussivimmi akitsorterunneqartussanngorput, tamannalu pissaaq Bruun Rasmussen Auktionshusimi martsip aallaqqaataani. Pinnersaasiassat silisanik rubinitallit 18 karatinillu kuultitallit taaguuserneqarsimapput La Nina. Pinnersaasiat kusanaqisut uku nunatsinneersut 75.000 koruunit 100.000 koruunillu akornanni naleqartutut missingersorneqarsimapput. Silap pissusianut tunngasumik suliniuteqarniaruit tusarnaarluaqqissaartariaqarputit. Pinngortitamut avatangiisinullu naalakkersuisoqarfik aningaasaliissutinik 400.000 koruuninik ukioq manna agguaassissaaq. Taamaammat silap pissusiata allanngoriartornerata pinngortitamut inuiaqatigiinnullu sunniutaasa ilisimaneqarnerulernissaanut suliniuteqaruit aningaasatigut tapiiffigineqarnissamut qinnuteqarsinnaavutit. Qinnuteqarnissarli piumasaqaateqarpoq. Suliniummi aningaasartuutit akinnerpaamik 30 procentii nammineq akilerneqassapput imaluunniit allaninngaanneersuullutik. Annertunerusumik paasisaqarnerorusukkuit climate.greenland.gl-imut iserlutit malittarisassat qimerluualaarsinnaavatit. Suliniutinut qinnuteqaatit nassiunneqarnissaannut killigitinneqartoq tassaavoq sisamanngorneq marsip ulluisa 15-iat. Prins Henriup illerfia Amalienborgimit ullumi Christiansborg Slotskirkemukaaneqarpoq. Uku assit Christiansborg Slotskirkep silataani unnummut assilisaapput. Prins Henriup illerfia Amalienborgimiit qallunaat nalunaaqutaat malillugu nalunaaqutaq arferngup qaangilaarnerani anninneqarpoq. Prins Henriup illerfiata Amalienborgimiit Christiansborg Slotskirkeliaanerani dronning Margrethe, kunngissaq Frederik, kunngissap nulia Mary qitornai aamma prins Joachim nulia prinsesse Marie qitornaallu ingerlaqataapput. Illerfik sakkutuut Den Kongelige Livgardenimeersunit sakkutuullu naalagaanit oqaluffimmut eqqunneqarpoq. Tamatumalu kingorna kunngikkormiut ilaqutariit kisimik peqataaffigisaanik naalagiussisoqarluni. Innuttaasut oqaluffimmukarlutik aqagumiit ullut pingasut tulliuttut inuulluaqqusinissaminnut periarfissaqarput. Prins Henrik marlunngorpat ilisaasaaq. Kommune Kujallermi ingerlatsiviit nutaamik ilaneqarmata kulturi sunngiffimmik sammisassaqartitsineq pinaveersaartitsinerlu immikkut ingerlatsiveqalerput. Taamaaliornikkut kulturikkut Kommune Kujallermi kulturileqisut sunngiffimmi sammisassaqartitsisut pinaveersaartitsisullu immikkut ingerlatsiveqalernertik oqiliallaatigaat. Suleriuseq oqinnerulerpoq, taamaalilluta uku atuarfeqarfiit meeqqerivaqarfiillu ataani inissisimajunnaarnermi nammineernerulerneq tassani piuminarnerulerpoq suleriarnissaq. Kulturimut sunngiffimmilu sammisassaqartitsinermut allaffik siornatigut meeqqat atuarfiinut meeqqerivinnullu ingerlatsiviup ataani inissisimagaluarpoq. Pinaveersaartitsinerlu inunnik isumaginninnerup ataani inissisimagaluarluni. Kulturileqisut sunngiffimmilu sammisassaqartitsisut meeqqat atuarfiinut meeqqeriveqarnermullu ingerlatsivimmiit avissaarnerat annermik maluginiagassaavoq. Atuarfeqarneq meeqqeriveqarnerlu annertunermut, annertoorujussuugamik taava uku uagut sammisassatta ataaniittut ipitinneqartutut immaqa ipeqqajaanerusarami. Sumut. Taamaammat kulturikkut sunngiffimmi sammisassaqartitsiniarnikkut pinaveersaartitsinermilu suliat ersarinnerulissassut neriuutigineqarpoq. Kulturip ersarinnerulernissaa. Taavalu aamma kulturimut sammisut nukittorsarnerunissaat. Kommune Kujallermi ingerlatsivik nutaaq kulturimut sunngiffimmi sammisassaqartitsinermut pinaveersaartitsinermilu ingerlatsivik Qaqortumi, Narsami Nanortalimmilu 16-inik sulisoqassaaq. Taakkunanngalu sammisaqarlutik sulisooreersut annermik sulisorineqassapput. Uku sulisut massakkut atorfinitsinneqareersut Qaqortumi taava Nanortalimmi suliaminnut aamma nalunnginnilluarmata taakku aamma assorujussuaq oqilisaataavoq sulianut tamanut. Nutaamillu aaqqissuusseqqittoqarnissaa qangalili kissaatigineqartarsimavoq. Kissaataajuaannarnikuuvoq qangali aamma paasivara siornatigullu aamma kissaataasimasoq piffissami sivisuumi. Ilorfaallassaqaaq tamanut. Taava neriuppunga tassa taanna takorluugatta malillunga aamma oqinnerujussuarmik ingerlasoqarumaartoq. Kulturilerisut sammisassaqartitsisut pinaveersaartitsisullu immikkut ingerlatsiveqalermata Kommune Kujallermi ingerlatsiviit assigiinngitsut arfinilinngorput. Mishu and I share a history together. Sydafrikap inatsisartuisa Cyril Ramaphosa præsidentissatut toqqarpaat. And I will do all this as a servant of our people. Innuttaasunut kiffartuussisutut inissisimassaanga, isumaqarama taamatut qinigaasut innuttaasunut kiffartuussinissamut pisussaaffeqartut. Taamaammallu Sydafrikami innuttaasut maniguullunga aalajaallunga ataqqinnittumik kiffartuutissavakka. That is what I will seek to do. 65-inik ukiulik Cyril Ramaphosanip ammip qalipaataa tunngavigalugu immikkoortitsisarnerup apartheidip atorunnaarsinniarneqarnerata nalaani Nelson Mandela qanimut suleqatigaa. Sydafrikami præsident paagu qinersisoqassaaq. Africa. Thank you very much. Korea Kujallermi ukiuunerani OL-ertoqarnerani inuit kisimik unammersuaanngillat. Robotimmi aamma sangusaartillugit unammisinneqarput. Robotinik ineriartortitsivinni suliaqartut unammersuarmata robotit ilaat sisupiluullaqqinnerusut allat ineriartortilluarneqarsimagamik sukkanerupput. Sisorarluni unammisitsinermi allaanerulaartumi ajugaasup Korea Kujallermeersup unammisitsineq iluaqutigilluarneqarsinnaasoq qularinngilaa. 스키를 탈 수 있다는 이 사실 자체. Teknologikkut allatigut inerisaasinnaanermi robotinik sisorartitsisarneq takussutissiilluartoq isumaqarpunga. 하나, 둘, 셋! Uani. Ja. Kigutit ullut tamarluinnaasa paarilluarnissaanik kigutigissaasut eqqaasitsiuartaraluartut paasitsiniaanerup ingerlanneqartuarnissaa kigutigissaasut pisariaqartippaat. Kigutit ikkillulertarnerat tamannalu qanoq pinaveersaartinneqarsinnaanersoq Qaqortumi kigutigissaasut sisamanngormat paasitsiniutigaat. Kigutigissuunissamik pingaartitsisut ilaata kigutini salilluarniartarpai. Tassa paarilluarniartarpakka ullaakkut unnukkut saliniarsarisarlugit. Tamannali naammanngilaq, kigutit qanoq ikkillulertarnersut pillugit Juliane paasisaqarluarusuppoq. Ikkillulerteqarsinnaasut paasinikuuara kigutit salinneranni salinnerluttarsimagaat immaqaluunniit snuusi asigiaq arlaat tamakku. Una. Kigutit kukkaajarluarneqartassasut ikkillulertoqassanngippat kigutit qanoq salilluarneqartariaqarnersut. Ja. Allallu pillugit Qaqortumi kigutigissaasut Brugsen Qaqortumi pisinianut paasitsiniaammata soqutigineqarluarput. Pisariaqarsorigatsigit takusinnaagatsigit inuit soorlu ikkilluttut nalersartaramik qanoq iliornikkut iluarsissinersut immaqaluunniit aakkaanganik ikkiit tassa kigutigissarnaviilertaramikkit ersigipajaarlugu ittarami. Taava misigigatta paasitsiniaasariaqarluta inuiannut. Ikkillukkaangatta. Sivikinnerpaamik minutsini tallimani kigutit salittarnissaat kigutigissaasut eqqaasitsissutigiuassallugu misigisimapput. Ikkullukkaanni tassa kigutigissaatit ikkit ilanngullugit kigutigissarluarnissaq ammalortuleeqattaarluni. Soorlu uani takutissinnaavara kigutit, kigutigut ikkillu ilanngullugit ammalortuleerneq, kigutigissarlugu taamatut ikkillunneq unitsikkiartuaarsinnaavarput. Ikkillulissanngikkaannilu aajuku aamma pingaaruteqarluinnartut ilaat. Kukkaajaat atorluarneqarnissaa innersuunnaqaaq. Kigutit akinneri pilluartaraluarlugit kigutigissarluartaraluarluta akinnerannik putoorluta aallartissinnaagamik taamaakkami tandtrådit, tandstikkikuju tamakku atorluarnissaa innersuuttaqaarput. Kigutigissuunissamillu pingaartitsisup kigutigissaasut paasitsiniaajortarnissaat pisariaqarsoraa. Taamaateqarluarnerusinnaanissaq aamma innersuunnaqaaq piffissaq sivikikkaluartoq paasisaqalaarluni inuunerup sinnera atorsinnaalluni iluartorujussuuvoq. Qaqortumi kigutigissaasut qulequttamik aamma allamik sammisaqarlutik maajip qaammataani paasitsiniaaqqissapput. Tamakkuupput unnummut uanilu sapaatip akunnerani takutissinnaasagut, unnussiorluarisi sapaatillu akunnera naalluarisiuk.